gato finge que no te necesita hasta que entras al baño. Y no es amor, es estrategia. En la naturaleza, el momento de ir al baño es el punto de máxima vulnerabilidad. Un depredador distraído es una presa fácil. Cuando cierras la puerta, tu gato activa su protocolo de vigilancia territorial. No te sigue por apego, te sigue porque eres parte de su manada y estás indefenso. Además, en ese espacio cerrado, tu aroma se concentra. Para él, ese olor no es solo tú, es su señal de zona segura. Así que la próxima vez que te mire fijamente mientras estás en el inodoro, no te está admirando, te está escoltando para que no mueras en el intento. ¿Tu gato es tu guardaespaldas o solo un mirón? Cuéntame en los comentarios.